Nyob zoo os cov viv ncaus nyob saum saum huab cua, kuv yog niam Nyiaj Npis os, kuv lub npe hluas nkauj yog Maiv Ntxawm, kuv yog xeem nkauj Hmoob Lis. Kuv tuaj rau saum huab cua no kuv xav tuaj nrog nej txuas lus ua si, hais lus sib tau pem ua si na. Es kuv qhia rau nej hais tias cas los rau ib ntus no kuv kuj tsis paub tsis thiab tab sis laus quas zug lawm, yus muaj cuab muaj yig, yus muaj tub muaj kiv muaj nyab, muaj xeeb ntxwv pawg lug, es tam sim no mam los xav thiab saib yus lub neej mus rau tej kwv tij neej tsa tej phooj ywg ib puag ncig ntawm yus, hnov ntau tsav ntau yam thiab yus ho pom ntau yam. Es nej ne, nej xav li cas lawm os? Kuv tuaj rau saum huab cua no mas kuv xav nrog nej txuas lus, kuv xav tias kom peb cov viv ncaus sawv daws los sib thooj siab koom ntsws los tshuaj xyuas seb yam dab tsi kws peb yog cov niam tsev peb muaj kev nim no sib kawm, sib share, es yuav ua li cas peb thiaj ua tau ib tug niam tsev zoo rau peb tus txwj nkawm, kom zoo tshaj plaws, kom peb ntsaub lawv txog hnub kws peb mus nrog Vajtswv Yawm Saub nyob. Kuv hnov kuv tej viv ncaus nyob rau saum huab cua los yog hauv tej zej tej zos kuv tau hnov txog, es ob niam txiv txwj nkawm tsis txawj sib hlub, ib leeg nyob sib cais, ib leeg nyob ib qho. Tej me nyuam tshwj xeeb tshaj plaws yog cov quaj ntsuag tshaj plaws, raug mob tshaj plaws ua rau lawv tej, peb tej me tub me nyuam los yog kuv tej phooj ywg tej viv tej ncaus, es cov kws muaj lub neej tsis muaj tus txwj nkawm nrog nyob ntawm ib sab nyuaj siab npaum li cas. Xav xav ib tsam mas tu siab kawg nkaus cov phooj ywg. Es kuv qhia no rau nej hais tias yus ua ib tug txwj nkawm rau yus tus txiv los yog yus ua ib tug niam tsev zoo rau yus tus txiv tsis yooj yim, tiam sis yus yuav tau muaj kev los sib kawm, los sib yoog es yus ua tus niam tsev rau yus tus txiv. Kuv hais ncaj qha rau nej na, kuv yeej ua Vajtswv tsaug kws kuv muaj ib tug txwj nkawm. Kuv tsis paub tias yav lub neej tom ntej zoo li cas, tab sis kuv tsuas zoo siab rau niaj hnub no kuv muaj los txog hnub kuv nrog nej hais lus no. Nws yog ib tug txiv tsev zoo tshaj plaws, Vajtswv yeej xaiv nws tshwj xeeb rau kuv. Es txoj kev hlub nws muab rau kuv mas zoo tshaj plaws, yeej zoo kawg nkaus, yeej tsis tias yuav zoo zoo li cas lawv ib txhia hais, tab sis rau kuv tus kheej ces yeej yog ib tug txwj nkawm zoo kawg nkaus lawm. Qhov ntawd yog txhais li cas? Yog nws tias nws tsis cem koj, nws tsis, nim no nws saib koj tas li yog ib tug niam tsev, muaj dab tsi los yeej nug koj hais tias koj niam koj yuav ua li no ua yam no puas zoo, ua li no ne koj xav li cas? Kuv los ib yam, kuv yuav ib yam dab tsi los kuv yeej qhia rau nws. Yog qhov loj loj, qhov tsis tsim nyog hais tias yuav nrog nws tham los kuv yeej ntseeg tau tias yog kuv ua es yog npaj rau wb lub neej lub cuab lub yig es yuav zoo xwb, es yeej tsis muaj lub siab phem nkhaus rau ib yam dab tsi. Es Vajtswv Yawm Saub nyob ntawm yus ib sab yeej saib ntsoov hais tias yuav ua rau qhov ncaj ncees dawb huv. Ces kuv yeej xav tias tsis nrog tus txiv tham los yeej tsis ua cas. Tab sis yog yam kws nim no uas yuav loj dhau es yuav nij yus tus txiv qhov kws kom nws paub no los yuav tau hais rau nws ua ntej, sam fwm rau nws ua ntej tias kuv yuav ua qhov no koj xav li cas. Tshwj xeeb yog kev siv nyiaj txiag yog ib qho ntawm peb lub cuab lub yig, rau lub cuab lub yig siv rau tej me tub me nyuam, yuav siv rau tej kwv tej tij, siv qiv txais rau zej zog los yuav tsum tau ob niam txiv tau sib tham. Ho siv rau yus lub cuab lub yig xwb es rau tej tub tej kiv mus rau qhov zoo xwb no los tsim nyog siv ces sib tham tsuag tsuag ces siv xwb es txhob muab tej kev ntawd, tej hais txog nyiaj txiag coj los sib do rau ntawm yus lub neej. Qhov ntawd ib qho ntawm yus lub neej yus ob niam txiv txwj nkawm. Ho ib qho yog kev kwv tij neej tsa yus ob niam txiv, kuv pom ntawm peb Hmoob kwv tij neej tsa, kuv kuj tsis paub hais tias yus tej neej tej tsav tej viv tej ncaus, tej kwv tej tij ho muaj li cas rau ntawm yus ob leeg es ho muaj teeb meem, tab sis kuv muab hais tshwj xeeb hais tias muab pib rau ntawm yus ob niam txiv ua ntej. Kev ua neej yus ib khub txwj nkawm yuav tab cuab vij zeej rau yus lub cuab lub yig yus ua li cas. Yog tias thaum yus lub cuab lub yig yus ob niam txiv twb tsis txawj sib hlub tsis txawj sib pab, es ob leeg lub neej nyob ua li tej Hmoob hais tej niam tej txiv tej laus hais, ua cav lwj sib ib nyob no xwb ces, ua li hais cav lwj sib ib ces yog ib nyuag khob xwb ces niag cav ntawd yeej lwj tag pob tag li lawm. Ces yog tias peb ua ib khub txwj nkawm nyob ua neej ua ke es yog tias yus tsis muaj txoj kev sib hlub kom ruaj siab khov kho es ua tus cav lwj sib ib nyob xwb no ces zoo li xyov nej xav li cas cov viv ncaus. Kuv thov nej peb sib tham sib share Laj Lis Tswv Yim rau qhov kuv hlub kuv tej viv ncaus kws quaj ntsuag rau txoj kev tsis muaj tus txwj nkawm tsis ncaj ncees, ho hlub cov kws tej nus kwv nus tij, tej phooj ywg kwv tij neej tsa kws yog hu ua yog cov txiv neej es ho tsis muaj tus txwj nkawm zoo tab cuab vij zeej es lub neej ho plam, es lawv cov txiv neej cov txiv tub ho quaj ntsuag. Tej no yog ib yam kws los raug peb lub neej Hmoob tam sim no kwv tij neej tsa coob kawg nkaus thiab ua rau sawv daws tu siab kawg nkaus li os lawm. Es kuv tuaj rau saum huab cua no kuv lam tuaj tham pem ua si, es zoo dua li peb mus mloog tej yam dab tsi txawv txawv thiab ho mloog tej yam ua rau yus mob mob taub hau. Tiam sis qhov kuv tuaj nrog nej tham ua si no yog tuaj share ua si thiab tham ua nim no kev kws resource na, Meskas resource thiab information. Yog tias kuv lub neej txwj nkawm txawm tias tsis zoo zoo los kev txwj nkawm no mas muaj peb pawg no, kuv muab cais mas kuv pom ntawm kuv tus kheej kuv lub qhov muag, kuv tsis txawj txawj ntse ntse os. Kuv tsis kawm siab siab tab sis kuv xyaum kev ua neej kws zoo ntawm ib tug neeg twg nws ua neej zoo no nws ua li cas, tus ho ua neej tsis zoo ne ho ua li cas. Ho muaj ib txhia mas yog ib nrab os, muaj peb pawg neeg, ib pawg mas zoo heev lawv txawj sib hlub, ib pawg mas nim no ib nrab yeej ua cav lub sib ib nyob lawm, cov ib nrab na cov cav lub sib ib nyob, ho ib co ces lub neej tawg tag li lawm no na. Ces muaj peb pawg neeg no. Tam sim hnub no kuv xav tham txog qhov tias tus pawg kws thib ib es zoo zoo ntawd na. Zoo zoo no mas txhais tau tias tej npam lawv yeej muaj qhov uas Meskas hais uas disagreement nyob hauv khub txwj nkawm ntawd thiab os. Xws li tias tam sim no kuv tus txiv wb na wb yeej zoo kawg li thiab os. Tiam sis tej thaum yeej muaj qhov disagreement kws tej thaum wb hais lus tsis tshua sib haum, tej thaum tej tug me tub me nyuam yus, tej tug me nyuam yus ho tawv zog, yus hais hnyav zog no los yus tus txwj nkawm tsis tshua xav kom yus hais. Tiam sis yus muaj disagreement rau qhov ib tug hais hnyav ib tug ho tsis nyiam hais hnyav no ces tej yam zoo li ntawd mas yog disagreement xwb os, tsis yog sib cav sib ceg tsis sib hlub na. Ho tej kev kws khwv noj khwv haus ntawd xwb no los yeej tsis yog tias tsis sib hlub thiab os. Yog kev disagreement xwb hauv lub cuab lub yig. Ho yog qhov kuv pom tias ib khub txwj nkawm zoo es muaj qhov kws sib zam txim ua tau ib khub txwj nkawm zoo no mas, txwj nkawm zoo no mas yeej always muaj something tab sis lawv txawj sib yoog, txawj sib zam txim, txo hwj chim, lees txim. Yog ib tug tau hais hnyav rau ib tug lawm los lees lub txim kiag rau yus tus khub tus txwj nkawm ntag. Kuv yeej hais meej meej ne os. Yav nram ntej ub kuv yog ib tug niam tsev, kuv tsis paub qab hau dab tsi, kuv tsis paub Vajtswv, kuv tsis paub txoj kev txawj kev ntse, kev kws ua ib tug txwj nkawm zoo, kuv tsuas paub yus niam yus txiv tsuas ntuas yus hais tias koj mus yuav lawv lawm, mus yuav vauv lawm, mloog lus, lawv ua li cas koj ua li ntawd mog, es yus thiaj nrog luag nyob tau. Tam sim no yus mam li laus li no, yus muaj tub muaj ki, muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv, yus ho ntsuam yus lub neej thiab yus ua neej zuj zus los txog niaj hnub no, yus mam to taub lawv tej lus zuj zus lawv ntuas yus na. Es kuv muab share tias peb cov viv ncaus, qhov kuv muab hais no mas kuv hais tias yus ua ib lub neej zoo yeej tsis yooj yim, yuav tau sib yoog tiag tiag. Thaum yus hluas hluas yus muaj ib ob tug me nyuam, tej me nyuam me me, ob niam txiv yeej khwv khwv yeej txom txom nyem. Tab sis yog tias ob leeg peem tsheej los dhau ua ib khub txwj nkawm es los txog li tam sim no kuv thiab kuv tus txiv qhov hnub nyoog age ib nrab neeg lawm, Meskas tias middle age. Peb los peb yeej tseem tau ceev peb lub neej, peb tseem tau ceev peb tus kheej tshaj plaws, kom peb ua ib khub txwj nkawm nyob laus laus plaub hau dawb paug, laus laus es Vajtswv Yawm Saub tias me tub me ntxhais los tsev os no peb mam mus vaj mus tsev. Kuv xav li ntawd es niaj hnub no khub txwj nkawm zoo ntawd lawv yeej muaj ntau yam. Kuv muab hais kiag kuv share kuv tus kheej kuv qhov experience rau nej. Yam kuv tus txiv tsis nyiam kuv yeej tsis ua. Kuv yeej tsis ua hla kom dhau kuv tus txiv qhov kws nws tsis nyiam. Kuv mus xyuas kuv tej neej tej tsav tej kwv tej tij los kuv yeej hais rau nws, yog yam nws tsis xav kom kuv mus los kuv yeej tsis mus. Yog yam nws mus tau los ob leeg mus, mus tsis tau los tej thaum nws tso kuv mus los kuv mus. Ho khwv dhau lawm no los kuv yeej hais ncaj qha kuv yeej khwv dhau ces kuv tus txiv yeej tso kuv mus. Kuv tias wb khwv khwv ces koj saib cov hauj lwm no es kuv mus na, kuv mus xyuas lawv ib pliag xwb kuv los, ces kuv yeej mus ib pliag xwb kuv los. Es kuv qhia rau nej hais tias yus ob leeg yuav tau sib yoog sib pab tiag tiag, yus thiaj peem tsheej los ua tau ib yig neeg, ib khub txwj nkawm dhau los nyob ua se ua ke kaj siab na. Tsis zoo zoo los, tab sis yog muab saib compare rau peb pawg txwj nkawm, ib pawg cav lwj sib ib nyob, ib pawg tawg tag, tab sis ib pawg yus tseem nyob tau ua ke li tam sim no. Yog kuv xav tias kuv tus txiv wb, No ces wb yeej yog zoo lawm thiab. Los yeej tseem niaj hnub thov Vajtswv pab pov hwm pov yoom yus ob niam txiv txoj kev txoj hau kev lub neej txij nkawm. Rau qhov tias kuv qhia rau nej, kuv kawm tau ib lo lus ntawm kuv ib tug pog. Nws tias thaum cov laus lawv nyob ua ke lawv sib tham lawv pheej yws lub loos lub loos hais txog lawv tej thaum lawv tseem sib xam khib txog thaum ub thaum i li ub li no, koj li ub, kuv li no, koj muaj ub muaj no, muaj kub qias roj los muaj ub muaj no, cas li tsis ua li ub tsis ua li no no na. Ces kuv thiaj li nug, kuv hais kuv cov lus no mas nej yeej to taub os. Ces kuv thiaj li nug kuv tus pog tias pog, ua cas nej twb laus laus, kuv xav tias nej sib hlub es nej ntsaub ntsaub sib ntsaub es laus li no ces nej sib sib hlub es nej tsis hais tej lus ko no, cas nej tseem hais tej lus txawv txawv na, es yog vim li cas no? Es kuv tus pog hais rau kuv hais tias me ntxhais, koj tsis paub os. Yog hais tias tuam txhob thiab laus nrov nrov tim qhov lawm mas nws thiaj yog yus tus, yus thiaj yog nws tus. Tam sim no kuv lub neej laus li no los txog rau tam sim no kuv mam to taub kuv tus pog lo lus. Niaj hnub no kuv tus txiv wb los kuv tsuas paub ib hnub dhau ib hnub, wb yeej zoo zoo kawg. Tab sis kuv tsuas paub ib hnub dhau ib hnub xwb, paub hnub uas yus tseem nyob hnub no, tag kis kuv twb tsis paub thiab. Tiam sis kuv yeej niaj hnub thov kuv tus Vajtswv pov hwm pov yoom wb khub niam txiv txwj nkawm, kom wb muaj txoj kev sib zam txim loj tshaj qhov no, muaj txoj kev sib yoog kom ntau tshaj qhov no, muaj txoj kev kom sib pab sib txhawb zog kom ntau tshaj qhov no. Es thaum ib tug ho ua tsis haum ib tug siab los kom ib tug txawj ua tshaj qhov no. Kuv xav li ntawd es qhov ntawd es yuav tsum muaj ib tug Vajtswv es yus ntseeg ntawm muaj ib tug Vajtswv nws muaj lub hwj chim loj tshaj plaws coj yus ob niam txiv txoj hau kev, es niaj hnub tshoov yus lub siab es kom yus ua tau lub siab ntev siab mos siab muag. Yog tsis li no yus vam qhov yus lub siab kev txawj kev ntse, yus vam qhov yus ua, qhov yus niaj hnub no yus lub neej yus peem tsheej yus peem peem es yus qhuas tias yus txawj txawj xwb ces ntshe ib tsam ces ntshe tsis muaj qhov uas muab yus tswj tsav kom mus tswj kav yus kom yus ua rau qhov zoo ces ntshe yus tseem yuav ua yuam kev rau yus lub neej thawj tag los kuj muaj. Es kuv xav li ntawd, es cov phooj ywg, kuv tawm tuaj hais lus nrog nej txuas lus li no, peb sib kawm me me kev kws sib tham txuas lus txog kev kws yus ua ib tug niam tsev. Kuv hais ncaj qha rau nej na, yus yuav tau muaj kev zam txim ntau tshaj, yus yuav hlub yus tus txiv tshaj. Qhov hlub ces kuv ntseeg tau tias kuv tsis paub, ib txhia mas niam tsev lawv tseem ua zoo tshaj plaws rau lawv tej txiv los hlub lawv tej txiv tiag tiag. Kuv yeej tseem kawm ntawd los, tiam sis kuv tus kheej kuv nrog kuv tus txiv sib tham, kuv hais rau kuv tus txiv tias nej cov txiv neej nej nyiam kom tus poj niam ua li cas thiaj haum nej lub siab thiab ua li cas nej thiaj li nyiam kom kws txaus nej lub siab thiaj ua rau nej fulfill nej qhov need na. Ces yeej hais ncaj qha nej cov niam tsev phooj ywg sawv daws na, peb yog cov niam tsev peb yuav tau, nim no Vajtswv yeej tsim peb los ua ib tug txhawb pab rau peb tus txwj nkawm. Es yam nws need ces peb tau fulfill nws qhov need. Qhov need ib yog yus kev txwj nkawm ua ke. Qhov ob yuav tsum ua ib tug niam tsev kws tab cuab vij zeej, npaj rau lub cuab lub yig khwv noj khwv haus, hais npaj hmo puas hmo puas su rau yus tus txiv noj, yus tsev neeg noj, tu lub vaj lub tsev. Es tej thaum ob niam txiv tau sib pab tu, yog tias tus niam ho khwv khwv, ob leeg khwv khwv ib yam, ua hauj lwm khwv ib yam, es ib leeg sib pab ib qho hauv vaj hauv tsev es ob leeg thiaj li ua tau ib khub txwj nkawm zoo. Niaj hnub no peb tsis xav kom cov txiv yuav ua tshaj qhov lawv tsis pab peb, peb los kuj tsis xav kom lawv xav peb tshaj, tab sis vim peb nyob rau lub teb chaws khwv tshaj plaws, ib leeg xwb ua tsis tau txhua yam lawm. Yog li ntawd peb thiaj thov kom peb cov txiv hlub peb thiab pab peb thiab. Thaum yus npaj pluas noj pluas haus lawm, yog tias yus tus txiv ho pom tej vaj tej tsev kas pem los puas tsav puas yam sw no los lawv ho nrog pab khaws pab tu. Es thaum yog yus ho ua noj ua haus npaj lub pluas hmo noj ntawd tag nrho lawm ces tus txiv twb ua qhov tod tiav ces thaum noj tag, tus txiv twb ua tag noj tag, tus niam tu ib puas tsav yam tag, ob leeg twb tau so, ob leeg tau los zaum ua ke nyob ua ke, sib txuas lus ua ke, seb maybe seb movie ua ke, nyeem Vajluskub ua ke, los yog nrog tej me tub me nyuam zaum ua ke nyob ua ke. Qhov no yog ib qho kev sib txhawb zog pab hauv lub cuab lub yig. Kev mus dab tsi los xij, yog tias ob leeg sib haum hais tau es mus ua ke los haj yam zoo. Qhov ntawd yog qhov zoo, kev zoo ntawm peb kev ua txwj nkawm. Hnub no kuv los txuas lus nrog nej ua si li no, thaum pem tham lus ua ke no, es ua ib tug txwj nkawm zoo, muaj peb pawg tib neeg. Es nco ntsoov hais tias koj sim los muab koj tus kheej ntsaum xyuas seb koj nyob rau pawg twg na. Es los xyuas es yus los tshuaj xyuas yus tus kheej, los tshawb fawb seb yus muaj kev kws yus yuav kho tus kheej li cas. Kuv hais ncaj qha kuv tseem muaj ntau yam kho na. Kuv yeej hais nej li ntawd, kuv niaj hnub thov Vajtswv pab kuv kom kuv ua tau ib tug niam tsev zoo tshaj plaws rau kuv tus txiv, kuv tsev neeg tib si, rau kev kwv tij neej tsa tib si. Es kuv qhia no rau nej ua nej sawv daws tsaug kws peb maj mam sib cog sib share laj lim tswv yim rau saum huab cua no ua si txuas lus ua ke kom uas lub hnub lub hmo lub xyoo lub ntawd luv na. Es ua tsaug, bye bye na.